Halo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama saya di channel Juragan Soal Sulit. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang salah satu brand atau merek sepeda motor yang saat ini sangat terkenal di dunia. Brand atau merek sepeda motor tersebut adalah Norton Dominator. Nah, pasti kalian semua kepo ya tentang apa itu Norton Dominator. Sebelumnya mari kita simak sejarah singkat tentang Norton Dominator ini. Nah, Norton Dominator ini adalah salah satu merek atau brand sepeda motor yang memiliki rasa cita klasik dan memiliki sejarah panjang di dunia. Norton Dominator didirikan oleh James Lansdowne Norton di Birmingham, Inggris pada tahun 1898. Dan pada tahun 1902, Norton Dominator ini sudah mulai memproduksi kendaraan roda 2 dan sudah banyak yang menginginkannya. Nah, motor ini menjadi merek yang sangat legendaris yang berasal dari Inggris, terutama di ajang kancah balap dengan meraih banyak kemenangan di kompetisi balap Inggris di turnamen Island of Man T2. Nah, nama Norton ini sudah sangat melekat sebagai produsen motor yang berasal dari Inggris. Walaupun sempat mati suri, namun Norton ini kembali meramaikan dunia otomotif di tanah air, yaitu Indonesia, dengan hadirnya merek Norton Dominator. Nah, motor ini disebut-sebut sebagai motor yang sangat mahal di dunia, dengan harganya yang mencapai sekitar 1,3 M lebih rupiah. Nah, kenapa Norton Dominator ini sangat mahal? Karena Norton Dominator ini bisa dibilang memiliki karya seni yang sangat tinggi dan juga sebagai motor investasi yang bernilai ekonomi. Nah, selain itu, Norton Dominator ini juga tidak sembarangan dibuat atau diproduksi. Motor ini dibuat secara hand build atau bespoke. Artinya motor ini, Norton Dominator ini dibuat jika sudah ada yang memesan dan sudah ada yang membelinya. Nah, artinya motor Norton Dominator ini dibuat dengan sistem pre-order dan tidak ready stock. Nah, itulah sejarah singkat tentang Norton Dominator. Nah, supaya kalian lebih paham mengenai apa sih sebenarnya Norton Dominator dan bagaimana bentuknya. Nah, marilah kita simak video yang berikut ini. Check it out. Norton. One of the most iconic brands among cafe racer enthusiasts. The most desirable machine of the 60s. Since the beginning of Racer TV, I only published 3 videos about Nortons. And why so few videos about such a desirable brand? Because none of them had any success. I know it sounds weird, but it is entirely true. And even knowing that videos about Nortons don't have any success on YouTube, I could not ignore this one. Because this is the kind of project which simply can't be ignored.
Welcome to Racer TV. This beauty is based on a 1961 Norton Dominator 88. Built by Ricardo Santos, owner of Elemental Rides, located in Portugal. I had the privilege of seeing it for the first time on the Timers event. And my reaction about it was a mix of surprise with astonishment. What I most admire in this build is the fusion of retro and the new. A certain kind of bipolarity. On one hand, everything looks old. But when we see the black matte paint on the wheels and engine covers, the flavor of modernity starts to arise. A truly original approach, like none other. British bike makers don't get any more iconic than Norton. But a few months back, it was Kinetic Motor Royale who dropped a bomb on all of us by announcing a joint venture with this classic British bike maker to get them into the country. Now that's all very exciting, but just what can we expect? Well, unfortunately at this point, we really can't ride these Nortons, nor can we fire them up. But here are 5 things to know about Norton and the bikes they're bringing into India. 1. Norton has real racing pedigree. While most classic bike enthusiasts would know everything there is to know about Norton, most of us weren't aware of the fact that Norton is one of the oldest motorcycle makers in the world, started way back in 1898. By the time the American bike makers were getting off the ground, Norton was already winning at the first ever TT races. In fact, through the 30s, 40s and 50s, Norton was a name to be reckoned with at the TT as well as Grand Prix racing. After the 70s though, they did fade into obscurity, but they made a big comeback in 2010 with their latest neo-retro motorcycle, the Commando. 2. Kinetic is getting both these Nortons to India. Now that includes both versions of the Commando, which are the Commando Sport and the Commando Cafe Racer. But if you thought that the Commando Cafe Racer wasn't extreme enough, well, Kinetic is also getting the Norton Dominator into the country. Now it is a cafe racer, but it takes the racer in its name extremely seriously. The Commando, especially this sport version you are seeing here, is the more relaxed of the two bikes. It gets a long, slim tank, slightly raised handlebars, and a single seat with a tail cowl as standard. Though, if you want, you can get a rear seat as well. It uses a standard dual cradle steel tubular frame and a box section swing arm at the back. The Dominator, on the other hand, is meant to be super aggressive. Its massive tank is all chrome, with loads of carbon fiber thrown around. And as its carbon fiber rear cowl attests, it's strictly a single-seater. But when I say seat, I mean just a foam pad, like a Pakka race bike. It's built around Norton's traditional featherbed frame and also features a trellis swing arm. 3. Both these bikes use the same engine. Now that's a 961cc parallel twin motor that is quite old school. Well, they have got oil cooling, but they are primarily air-cooled motors, and they also use push rods for valve actuation. And the more old school part here is that they are not unit construction, which means the crankcase and the gearbox are two separate units like you find on old Bullets. And they aren't tuned for very high performance either, because they make 80 PS of peak power and 90 Newton meters of peak torque. But hey, that's okay. They're meant to be retro and charming motorcycles, right? Which brings us on to point number 4.
Yes, they look very retro, and even the motors have a very retro feel. But underneath, these Nortons are packing some top-notch modern-day components. The Dominator, for example, packs an Öhlins monoshock at the back, which is fully adjustable, very much like a modern sport bike. And as you move up to the front, well, they're running 43 mm upside-down front forks on the Dominator as well as the Commando. Again, both Öhlins units and both fully adjustable. And on the Commando, yes, it's got twin shocks, but again, these are still Öhlins shocks and are fully adjustable. And this modernness also applies to the brakes. Both the bikes are running 320 mm twin rotors at the front made by Brembo with radial monoblock calipers. Heck, the Dominator also gets a radial master cylinder. And both these bikes also get ABS as standard. Now these bikes can actually put a lot of modern day sport bikes to shame. And 5, they are going to be pretty expensive. You have to understand that these bikes are completely hand-built at the company's plant in Donington in the UK. And it takes 2 full days to build one of these motorcycles. So they just don't come off an assembly line like every other bike. And secondly, they'll be coming to India as CBU imports, which means they get taxed thoroughly as well. Put all that together and you're looking at a price of 23 lakh rupees ex-showroom for the Commando. Nah, sekarang kita masuk pada teknologi terbaru yang diusung oleh Norton Dominator itu sendiri. Nah, setidaknya ada sekitar 8 teknologi terbaru yang diusung oleh Norton Dominator. Yang pertama adalah dari segi peranti elektroniknya, Norton Dominator ini sudah dilengkapi dengan starter elektrik dan juga charging system untuk pengisian baterainya. Yang kedua, Norton Dominator ini juga sudah dibekali dengan sistem suspensi handal dari produk Öhlins, yaitu produk suspensi terkenal di dunia. Sedangkan yang nomor 3, untuk perangkat pengeremannya yaitu menggunakan kaliper dengan blok tunggal dari Brembo. Beberapa komponen seperti bodi dan fendernya juga tersusun dari bahan serat karbon yang sangat kuat. Kemudian teknologi yang nomor 4 adalah Norton Dominator ini juga didesain sebagai salah satu motor termahal di dunia dengan memiliki desain sporty dan menganut gaya coverage yang tak lekang dimakan waktu atau biasa juga disebut dengan pameran. Nah, sedangkan teknologi yang kelima adalah pada dapur pacunya atau mesin, yaitu ditenagai dengan mesin paralel merek Twin with Push Rod Valve yang memiliki kapasitas 961 cc dengan tenaga sebesar 80 PS pada 6.500 rpm dan torsi 90 Nm pada 5.200 rpm. Kemudian teknologi selanjutnya adalah yaitu tangkinya itu lebarnya mampu mengisi hingga 17 liter bensin beroktan tinggi tanpa timbal. Walaupun besar, namun motor ini hanya memiliki berat kosong sekitar 188 kg dengan tinggi kursi pengendara 813 mm atau 81,3 cm. Sedangkan teknologi selanjutnya yaitu mesinnya itu sudah memiliki 2 silinder yang digerakkan oleh 5 percepatan dengan kopling
manual atau biasa juga disebut dengan well multiplate. Sedangkan teknologi dari Norton Dominator yang terakhir adalah dari segi sistem pelumasan juga sudah menganut dengan teknologi dry zoom. Untuk teknologi terbaru dan teknologi lama, yaitu semenjak kemunculan Norton Dominator pada tahun 2013 yang masih berstatus sebagai motor prototipe dan hanya bisa dipacu di lintasan balap. Hingga kini akhirnya Norton Dominator melahirkan generasi dari kesatria cafe race sejati bernama Norton Dominator. Motor tersebut hadir dalam dua varian, yakni standar dan juga limited edition SS. Pihak Norton mengungkapkan bahwa Norton Dominator itu bukan produk replika dari sang Dominator, melainkan dibuat masih dalam kadar otentik yang sejenis dengan versi track only-nya. Meskipun sedarah, namun dua varian Dominator ini sudah mengantongi lisensi road legal dan juga telah lolos uji emisi berstandar Euro 3. Untuk masalah mesin, Norton Dominator ini mengusung mesin 981 cc berpendingin udara dengan mesin paralel twin yang mengacu pada mesin yang digunakan generasi Norton Commando, yaitu 961 cc. Perbedaannya terletak pada struktur rangka Dominator yang dibuat secara khusus, dan mesin ini mampu menghasilkan tenaga sebesar 80 HP. Halo guys, kembali lagi bersama saya. Nah, gimana guys pembahasan tentang merek atau brand sepeda motor Norton Dominator tadi? Apakah kalian semua sudah paham tentang teknologi terbaru yang diusung oleh Norton Dominator itu sendiri, dan juga perbedaan antara teknologi yang sebelumnya dengan teknologi terbaru dari Norton Dominator ini? Nah, menurut kesimpulan saya bahwa Norton Dominator ini dibanderol dengan harga 1,3 miliar itu bukan tanpa alasan. Mengapa? Karena Norton Dominator ini memiliki desain yang sporty, seperti layaknya pameran-pameran motor di cafe race. Selain itu, motor Norton Dominator ini juga memiliki kapasitas mesin dengan sangat besar yang mengusung teknologi twin with push rod valve dengan kapasitas mesin sebesar 961 cc. Nah, gak kebayangkan gimana kencangnya motor ini. Jadi menurut saya tak ayal banyak yang suka dengan motor Norton Dominator ini. Nah, itulah guys sedikit pembahasan tentang Norton Dominator ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel ini supaya kami semua bisa semangat dalam menghadirkan video-video yang menarik dan menghibur bagi kalian semua. Nah, cukup sekian guys. Saya mohon maaf apabila ada kesalahan.
See you next video guys. Bye bye.